Башқұрт дәүләт аграр университеты студенты Тритикале онына икмәк рецебы сығарған. Сәләмәт адық өлкәһендә фәнни конференция өсөн эшләнелгән был проект зур тикшеренү эшенә әйләнә. Тәмле генә түгел, файдалы ла икмәк рецебы авторы менән хәбәрсебез Әлфинә Килдиярова сорашты. Камырны кисәкләргә бүлгәлибез. Формасын үзебез уйлап чыгардык. Шуның өчен бу безнең прямоугольный формада булачак, виде ромба. Барыһы ла өйдәге кеүек, уклау, камыр тактаһы һәм он. Үзенчәлекле икмәк изделиһе нигеҙенә Башҡорт дәүләт аграр университеты студенты Илгизә Яҡупова триктали ҡуллана. Тәүсиратта был культура мал аҙығы өсөн үҫтерелә, аҙыҡ уны бешеренеүҙә файҙаланыу саралары табыла. Шуларҙың береһе кипкән икмәк бешереү. Тритикали ябай онды хәтерләтә. Төп ингредиенттарҙың береһе арыш һәм бойҙай культураларынан сығарыла. Әйткәндәй, уны 2006 йылда Башҡортостандың ауыл хужалығы ғилми тикшеренеү институтында уйлап табалар. Буласаҡ технолог үҙенең фәнни етәксеһе менән тиҫтәләгән ысул аша кәрәкле рецептты сығара. Һөҙөмтәлә төҫ, форма һәм тәме буйынса иң ҡулайлыһы асыҡлана. Файдалы икмәктең рецебы еңел. Уның өсөн юғары сорттағы бойҙай оно, триктали, әсетке, тоҙ, шәкәр һәм һыу кәрәк. Шулай уҡ етен, кунжут йәки төрлө тәмләткестәр ҡушырға ла мөмкин. Килеп сыҡҡан ҡамырҙы бер нисә сәғәткә ултыртып торорға, артабан йоҡа итеп йәйергә кәрәк. Илгизә Яҡупова әйтеүенсә, ҡамыр ҡабарып сыҡмаһын, ашарға ла уңайлы булһын өсөн уны бәләкәй кисәктәргә ҡырҡыу яҡшыраҡ. Студентлар аны пар ваҡытында да алып баралар, как это делают студенты. Пар ваҡытында ашап та ултырырға жеңел дә, күренмәй дә. Бик полезный свойстволары да күп. Шушы тритикалига була, ул бик кирәккән аминокислоталар белән бай һәм энергетический пищевой ценности да күбәйә. Кипкән икмәк 3 ай буена үҙенең сифаттарын юғалтмайынса һаҡлана ала. Триктали алмаштырғыһыҙ аминокислоттар, төрлө витамин, баҡыр, фосфор, кальций, магний һәм тимергә бай. Безнең студентларыбыз үзләре ясаган икмәк һәм кондитер изделиеләренең сыйфатын күп яктан тикшерә ала. Оннан пешерелгән икмәк һәм татлы ризыкларның шул реаллы күрсәткечләр булып, катылыгы тора, җимерелүгә каршы торучаны һәм башка шундый ук специфичный күрсәткечләр тора. Аларның нәтиҗәләрен безнең студентларыбыз киләсе үзләренең фән эзләнүләрендә киң куллана ала. Киптерелгән икмәктәр бер нисә тапҡыр халыҡ-ара агрокомплекс күргәҙмәһендә ҡатнаша, алтын һәм көмөш медалдар яулай. Әлеге ваҡытта проект авторҙары етештереүселәргә сығыр өсөн патент алырға һәм һатыуға сығырға планлаштыра. Әлфинә Килдиярова, Станислав Птица, Яңылыҡтар, Өфө.